Ótrúlega flott forspil. Óskar Einarsson og Þórir Haralds. Viðeigandi að þetta heitir My Tribute to God be the Glory. Byrjum árið á þessu. Amen. Já, og velkomin í fyrstu guðsþjónustu ársins 2025. Gleðilegt ár. Gleðilegt ár. Svolítið hljómar svo framtíðarár. En það að sjálfsög kór Lindakirkju sem að leiði sönginn og þið takið undir þegar við á. En vers vikunar úr Jóhannesar guðspjalli. Hann bjó með oss, fullur náðar og sannleika, og við sáum dýrð hans. Dýrð sem sonurinn eini á frá föðurnum. Við skulum hefja stundina á því að signa okkur og biðja saman upp á spæna, sem nálgast föður, sonar og heilags anda. Amen. Drottinn, ég komin í þitt heilaga hús
til að lofa þig og ákalla og til að heyra hvað þú, Guð, Faðir skapar minn, þú drottin Jesús frelsar minn, þú heilagi andi huggar minn, vilt við mig tala í þínu orði. Drottin, heyr þú lofgjör mína á bæn og opna þú með þínum heilaga anda hjarta mitt fyrir sakir Jesú Krist, að ég fyrir þitt orð, iðri synda minna, trúi á Jesú í lífi og dauða og taki framförum í kristilegu hugarfari og lífverðni. Bæn heyr það og Guð fyrir Jesú Krist. Amen. Og kannski smá tilkynning. Þegar eins og þið viti, þá hann Óli Jói farið frá okkur, farin að vinna á Herjólfi. En í staðinn fáum við ungan prest. Séra, ertu þarna? Hann þarna? Ég vissi það ekki. Séra Daniel Ágúst, sem kemur ferskur inn bara á morgun. Þannig, og ég held að fyrsta messan hans 19. Bara velkomin. Heyrðu, gasturinn við komin. Það var á dagi senn. Endilega syngjum þetta saman. Drottin miskunnaþvos. Drottin miskunnaþvos. Kristur miskunnaþvos. Kristur miskunnaþvos. Drottin miskunnaþvos. Drottin miskunnaþvos. Það með rísa fætur og við syngjum saman dýrðarsöngin.
Ég gleymi þessu alltaf til sig Guð í upphæðum. Fyrri ritninglesturinn úr sálmunum og hljóðar svo: Eins og hindin þráir vasslindir, þráir sál mín þig, ó Guð. Sál mín að þyrstir eftir Guði, hinum lifanda Guði. Hvenær mun ég fá að koma og sjá augliti Guðs? Þannig hljóðar hið heilaga orð. Síðari ritningalesturinn úr Rómverjabréfinu, hann aðeins lengri. Því brýni ég ykkur systkin, að þið vegna miskunnar Guðs bjóði fram sjálf ykkur að lifandi, heilagri, Guði tóknanlegri fórn. Það er sönn Guðs dýrkun af ykkar hendi. Fylgið ekki háttsemi þessa heims. Látið heldur umbreytast með hinnu nýja hugarfari og læri svo að skilja hver sé vilji Guðs, hið góða, fagra og fullkomna. Fyrir þá náð sem mér er gefin, segi ykkur öllum, enginn hugsi hærra sjálfan sig en hugsa ber, heldur í réttu hófi. Og hver og einn haldi sér við þann mæli trúar sem Guð hefur útlutað honum. Við höfum á einum líkama marga limi, en limirnir hafa ekki allir sama starfa. Eins erum við, þótt mörg séum, einn líkami í Kristi, en hvert sig annars limir. Og þannig hljóðar hið heilaga orð. Og þá skulum við syngja meira. Næst þetta var að syngja lag sem er eftir góðan vin minn, sem fjall frá síðasta ári, sem við getum kannski bara heiðra minninga hans í leiðinni, lag sem hann samdi, hann Þorvaldur Halldórsson, sem mikill trúmaður og mikill guðsmaður, og þetta lag hef ég haldið mikið upp á og þetta passa vel við þessum Dís allar að tala á eftir, þannig að við ætlum að syngja saman þetta, Barn þitt vil ég vera. Líkt þér vil ég vera.
Þá með því sem er auðvelt með rísa fætur og heyrum heilagt Guðspjall. Foreldrar Jesú ferðust ár hvert til Jerúsalem á páskahátíðinni. Þegar hann var 12 ára fóru þau upp þangað eins og þau voru vön og tóku Jesú með sér. Þau voru þar út hátíðisdagana, en þegar þau snéru heimleiðis varð sveinninn Jesús eftir í Jerúsalem og vissu foreldrar hans það eigi. Þau hugðu að hann væri með samferðafólkinu og fóru eina dagleið og leituðu hans meðal frænda og kunningja. En þau fundu hann ekki og snéru þá aftur til Jerúsalem og leituðu hans. Eftir 3 daga fundu þau hann í helgidóminum. Þar sat hann mitt á meðal lærifeðrana, hlýddi á þá og spurði þá. En alla sem heyrðu til hans furðaði stórum á skilningi hans og andsvörum. Og þau sáu hann þar, brá þeim mjög og móðir hans sagði við hann, barn, hví gerðir þú okkur þetta? Við faðir þinn höfum leitað þín harm þrungin. Og hann sagði við þau, hvers vegna voruð að leita af mér? Vissu þið ekki mér ber að vera í húsi föður míns? En þau skildu ekki það hann talaði við þau. Og Jesús fór heim með þeim og kom til Nasaret og var þeim hlýðinn. En móðir hans geymdi allt þetta í hjarta sér. Og Jesús þroskaðist að visku og vexti og náð hjá Guði og mönnum. Og þannig hljóðar heilaga Guðspjall. Og við skulum standa áfram og játa saman trún okkar. Ég trúi á Guð föður almáttugan, skapara himins og jarðar. Ég trúi á Jesú Krist, hans enga son, drottinn vorn, sem getinn af heilögum anda, fæddur af Maríu mey, píndur á dögum Pontiusar Pílatusar, krossfestur dáinn og grafinn, steig niður til heljar, reis á 3. degi aftur upp frá dauðum, steig upp til himna, situr við hægri hönd Guðs föður almáttugs og mun þaðan koma til að dæma lifendur og dauða. Ég trúi á heilagan anda, heilaga almenna kirkju, samfélag heilagra, fyrirgefningu syndana, upprissu mannsins og eilíft líf. Amen. Fáu ykkur sæti. Leitið hans ríkis og
Náð sé með okkur öllum og friður frá Guði Föður og Drottni Jesú Kristi. Mér langar hans að tala um leitina að Jesú. Sum okkar hafa þekkt Jesú bara frá blautu barnsbeini, á meðan önnur höfðu kannski heyrt af honum en ekki kynnst honum fyrir en seinna. Og svo eru sum okkar kannski enn að leita. En þegar eitthvað hendir okkur í lífinu, einhver erfið verkefni eða lífsreynsla, þá held ég að við förum oft að leita Guðs meira í kjölfarið. Og förum að hugsa kannski meira um tilgang lífsins og tilganginn með þessu öllu saman. En Jesús segir sjálfur, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Ef við viljum vita hver Guð er, þá er leiðin í gegnum Jesú. Jesús sýndi okkur með lífi sínu hver Guð er. Kærleikur, elskandi foreldri og hann er vinur sem skilur okkur aldrei eftir ein. Jesús býður okkur einni fyrirgefningu synda okkar og frelsar okkur frá sekt og gömlum byrðum. Þannig að leitin í Jesú felur einni í sér að við viðurkennum eigin takmarkanir og mistök og treystum á hann og hans náð. Og þegar við finnum Jesú, þá byggjum við persónulegt samband við hann í gegnum bænina, lestur Biblíunar og hérna í samfélagi trúaðra. Þannig að leitin að Jesú endar ekkert bara þannig að við finnum hann. Þetta er ekkert búið þá. Því þegar við höfum fundið Jesú og förum að byggja upp samband við hann, þá förum við að reyna að lifa í samræmi við boðskap hans. Að elska Guð og elska náungan, sýna miskunnsemi, réttlæti og auðmýkt. Leitin að Jesú veitir líka von eilíft líf og staðfestingu á að við erum aldrei ein. Jesús er í sínum heilaga anda með okkur í öllum aðstæðum, líka þegar við finnum ekki fyrir því. Mér finnst sagan sporin í sandinum lýsa þessu svo vel. Það var þannig að mann okkur dreymdi draum. Hann dreymdi að lífi hans væri lokið og hann sá það fyrir sér sem gönguferð með Jesú eftir sendinni strönd. Þegar hann virti líf sitt fyrir sér, sá hann fótspor tveggja manna, Jesú og sín eigin. Hann tók þó eftir því að á köflum voru aðeins ein spor í sandinum. Þetta voru einmitt þau tímabil í lífi hans þegar hann átti hvað erfiðast. Þetta olli manninum nokkru hugarangri og hann sagði við Drottinn, Drottinn, þú sagðir að þú myndir aldrei yfirgefa mig. Þú sagðir þegar ég ákvað að fylgja þér að þú myndir ganga með mér alla leið. En nú hef ég séð þar sem ég átti hvað erfiðast í lífi mínu voru aðeins ein spor í sandinum. Hvernig gastu skilum eftir einan þegar ég þarfnaðist þín hvað mest? Jesús svaraði, kæri sonur, þú mátt vita að ég elska þig og ég myndi aldrei yfirgefa þig. Skoða þessi fótspor aðeins betur. Á meðan þessir erfiðu tíma lífstíns liðu, þar sem þú sérð aðeins ein spor, var það ég sem bar þig. Í Biblíunni er Jesús kallaður Immanuel, sem þýðir Guð með oss. Hann er alltaf nálægur, sérstaklega þegar við erum að ganga í gegnum erfiðleika. Og Jesús býður okkur að koma með allar okkar byrðar til hans. Hann er til staðar til að létta af okkur byrðunum og veita hvíld þegar við finnum fyrir þreytu og örvæntingu. Og þegar við glímum við sorg, þá gefur Jesú huggun og von. Hann grætur með okkur og skilur sársauka okkar. Og í veikleika okkar er Jesús styrkur okkar. Jesús gefur okkur von að erfiðleikar og þjáning séu ekki eilíf. Og þegar við stöndum frammi fyrir krefjandi verkefnum, þá leiðir Jesús okkur áfram með visku og styrk.
Í orðskviðunum erum við hvött til að treysta Drottni af öllu hjarta og reiða okkur ekki á eigið hyggjuvit. Hann mun beina okkur rétta leið. Og Jesús gefur okkur einnig styrk í gegnum samfélag trúara. Þegar við biðjum fyrir hvert öðru og sýnum hvert öðru kærleika. Og þegar við leitum markvisst að Jesú í Biblíunni og í kirkjunni, þá eignumst við persónulegt samband við hann og fáum þannig að upplifa nærveru hans í daglegu lífi. Þannig að mig langar að lokum til að hvetja ykkur til að lesa eins og eitt guðspjall í þessari viku. Það tekur ekki nema rúman klukkutíma. Dýrst í Guði Föður og Syni og heilugum anda, svo sem var í upphafi, og verður aldir alda. Amen.
komið að bænastund, en við höfum þannig háttin á hér í Lindakirkju og við eigum bara hvert og eitt stund með Guði þar sem við berum fram þau bænarefni sem á okkur hvíla í hljóðri bæn og meðan að kórinn syngur eitthvað fallegt á meðan. En ég vil benda ykkur líka á bænaltarið sem hérna aftast. Þar má kveikja á kertum fyrir bænarefnum eða skrifa bænarefni á miða og stinga í raufina. Svo trúfastur bænahópur sem að biður fyrir öllum bænarefnum hérna alla 50. Já, góði Guð, takk fyrir að þú ert alltaf með okkur. Jafnvel þótt við finnum ekki fyrir því, Drottinn. Þú þekkir okkur öll sem erum hér inni og þekkir hvað það sem við erum að glíma við. Og ég biði Drottinn að mæta okkur öllum á þannig hátt sem við þurfum. Viltu koma í lækningu þangað sem hennar er þörf? Viltu koma í nýja von þangað sem hennar er þörf, Drottinn? Viltu koma í huggun þar sem er ekki sorg? Þú þekkir þetta allt, Drottinn, og ég lyfti þessum bænarefnum upp til þín. Og ég líka biðja fyrir öllum bænarefnum sem hafa borist okkur í Lindakirkju. Við biðjum fyrir þeim sem glíma við sjúkdóma og sorg, fjárhagsáhyggjur og einsemd og allt annað, Drottinn, þú þekkir það. Og allar bænir okkar felum í bænir sem þú kendir okkur og biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð, fyrirgef oss vorar skuldir,
svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Á fer að líða lokmöndi með rísa á fætur og þykja blessun drottins. Drottin blessi þig og varveiti þig. Drottin láti sína ásjón lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottin upplifti sína augliti yfir þig og gefi þér sinn frið. Í Jesú heilaga nafni. Amen. Svo með ég bara til ykkur eða standa þér á það með við heyrum síðasta lagið. Við erum vön að enda oft með einhverju stuðlagi og einhverju svona, nú ætlum við að byrja árið bara á rólegu nótunum og taka eitt svona kvöldsálm saman og það megi verið bæn okkar allra fyrir nýju ári að Guð svona breið út vangi sína til okkar og vefi með vangjum þínum til verndar Jesú hér og syngið endilega með, þið kunnið þetta lag. Heyrðu, þá bara þakka ykkur öllum kærlega fyrir komuna og kveð ykkur eins og venjulega. Förum í friði og þjónum drottni með gleði. Já, gerum það. Svo getið líka heilsa upp á nýja prestin frammi. Takk fyrir komuna, gott að sjá þig.